kwietniu 1986 roku świat był świadkiem jednego z najbardziej tragicznych wydarzeń w historii energetyki. W nocy z 25 na 26 kwietnia w bloku 4 elektrowni jądrowej w Czarnobylu testowano turbogenerator. Planowano zatrzymać reaktor przy planowym wyłączeniu systemu chłodzenia awaryjnego i zmierzyć parametry generatora. Nie udało się bezpiecznie wyłączyć reaktora. O godzinie 1:23 w bloku doszło do wybuchu i pożaru. Aktywny obszar reaktora został całkowicie zniszczony. Budynek bloku częściowo się zawalił, a materiały radioaktywne zostały uwolnione do środowiska w ilości odpowiadającej 500 bombom zrzuconym na Hiroshimę. Powierzchnia około 200 000 km² została zanieczyszczona radioaktywnie, z czego 70% na Ukrainie, Białorusi i w Rosji. Najbardziej zanieczyszczone były północne rejony obwodu kijowskiego i żytomierskiego Ukraińskiej SRR, obwód homelski Białoruskiej SRR i obwodu bryańskiego ZSRR. Później zanieczyszczenie odnotowano nawet w obwodzie leningradzkim, Mordowii i Czuwaszii, arktycznych rejonach ZSRR, Norwegii, Finlandii i Szwecji. Od 26 kwietnia do 14 maja nie ujawniono skali tragedii. Ludzie spokojnie żyli, chodzili z dziećmi na spacer. Nawet coroczne majowe demonstracje nie zostały odwołane. A dopiero 14 maja Michail Gorbaczow wygłosił przemówienie telewizyjne, w którym opowiedział o prawdziwej skali zdarzenia. Według Gorbaczowa, który powiedział w wywiadzie dla BBC w 2006 roku, uroczyste demonstracje w Kijowie i innych miastach nie zostały odwołane, ponieważ kierownictwo kraju nie miało pełnego obrazu tego, co się stało i obawiało się paniki wśród ludności. Według danych WHO z powodu promieniowania po awarii w Czarnobylu zginęło około 4000 osób, ale także są inne dane, według których zginęło dziesiątki, nawet setki tysięcy osób. Dlaczego takie rozbieżności i niedoskonałości? Ponieważ skutki i choroby mogą pojawić się po latach. Trudne i nawet niemożliwe do zidentyfikowania związku przyczynowo-skutkowego z napromieniowaniem. Tak więc 26 kwietnia to Międzynarodowy Dzień Pamięci o katastrofie w Czarnobylu. Na Białorusi, odkąd pamiętam, każdego roku ten dzień jest bardzo smutnym i ważnym. Kiedy byłam w szkole, mówili nam o tej tragedii w tym dniu nauczyciele. Kiedy studiowałam na uniwersytecie, pokazywano nam filmy dokumentalne. Szczegółowo badaliśmy, czym jest choroba popromieniowa, jak promieniowanie wpływa na organizm człowieka i zwierząt. Chcę, aby na moim kanale również został ten film na taki ważny temat, a ponieważ jestem Białorusinką, myślę, że będzie logicznie opowiedzieć o tym, jaki wpływ wywarła katastrofa w Czarnobylu na Białorusinów. Warunki pogodowe w okresie od 26 kwietnia do 10 maja 1986 roku oraz skład i dynamika awaryjnego uwalniania substancji radioaktywnych spowodowały zanieczyszczenie całej Białorusi, ale w różnym stopniu. Najbardziej ucierpiały obwody homelski, mochilewski i brzeski. W strefie zanieczyszczenia znalazło się 3878 miejscowości, w których mieszkało 2,2 miliona osób. 479 miejscowości przestało istnieć. Obszar strefy wykluczenia i ewakuacji wynosił 1,7 tysiąca km². Około 35% wypadów tego radionuklidu w Czarnobylu na kontynencie europejskim znajduje się na Białorusi. Przedawaryjne zanieczyszczenie gleby tym radionuklidem wynosiło od 1,5 do 3,7 kBq na metr kwadratowy w poszczególnych punktach.
Po wypadku zanieczyszczenie Białorusi cezem 137 o gęstości przekraczającej 37 kBq na metr kwadratowy stanowiło 23% powierzchni Republiki, 5% dla Ukrainy i 0,6% dla Rosji. Biorąc pod uwagę skalę i powagę katastrofy w Czarnobylu, Najwyższa Rada Białorusi w lipcu 1990 roku uznała terytorium Republiki za strefę katastrofy ekologicznej. Na 66% terytorium Białorusi poziom zanieczyszczenia gleby cezem 137 przekraczał 10 kBq na metr kwadratowy. Zanieczyszczenia są bardzo nierówne i plamiste. Główna plama to przede wszystkim bliska strefa elektrowni jądrowej w Czarnobylu, która obejmuje 30-kilometrową strefę wokół samej stacji. Druga plama znajduje się na zachód i północny zachód od Mińska. Trzecia plama to południowa część Polessia Prypieckiego. Czwarta plama znajduje się w północnej części obwodu Chemelskiego i centralnej części obwodu Mochylewskiego. Jod radioaktywny 131 ma krótki okres współtrwania, wynoszący 8 dni, więc w pierwszych miesiącach po katastrofie jod całkowicie się rozpadł. Jednak zanieczyszczenie Białorusi tym izotopem spowodowało duże dawki napromieniowania tarczycy, co spowodowało znaczny wzrost jej patologii. W wyniku narażenia na radionukleidy jodu we wczesnym stadium wypadku i niewystarczającej skuteczności działań na rzecz ochrony tarczycy od 1990 roku na Białorusi odnotowano wzrost zachorowań na raka tarczycy, zwłaszcza wśród dzieci. W porównaniu z okresem przed awarią liczba przypadków raka tarczycy po katastrofie w Czarnobylu wzrosła 33,6-krotnie u dzieci, a u dorosłych o 2,5 i 7 razy w zależności od grupy wiekowej. Najwięcej przypadków raka tarczycy odnotowano wśród mieszkańców obwodu Chemelskiego i Brzeskiego. Jod radioaktywny osiął na pastwiskach, gdzie pasły się krowy, a następnie skoncentrował się w ich mleku, które później spożywano przez dzieci. Co więcej, ogólny niedobór jodu w lokalnej diecie pogłębił sytuację, co doprowadziło do dalszej akumulacji radioaktywnego jodu w tarczycy. Gdyby ludzie przestali podawać dzieciom miejscowo zainfekowane mleko w ciągu kilku miesięcy po wypadku, prawdopodobnie w większości przypadków nie doszłoby do wzrostu raka tarczycy. Bezprecedensowy wzrost zachorowalności na raka tarczycy wymagał podjęcia decyzji o poprawie opieki zdrowotnej dla tej kategorii osób. W tym celu otwarto Republikańskie Centrum Naukowo-Praktyczne Guzów Tarczycy, Republikańskie Centrum Naukowo-Praktycznej Medycyny Radiacyjnej i Ekologii Człowieka oraz ścisłą współpracę z Kliniką Medycyny Jądrowej Uniwersytetu w Würzburgu w Niemczech. Leczenie pacjentów z rakiem tarczycy obejmuje interwencję chirurgiczną, radioterapię jodową w celu ablacji resztek tkanki tarczycy i leczenie przerzutów, terapię supresyjną, L-tyroksyną i późniejszą rehabilitację. Kompleksowe leczenie zapewniło śmiertelność dzieci i młodzieży z rakiem tarczycy o 0,3%. Zanieczyszczenie terytorium Białorusi strontium 90 ma charakter bardziej lokalny niż CES-137. Poziom zanieczyszczenia gleby tym radionuklidem przekracza 5,5 kBq na metr kwadratowy na powierzchni 10% terytorium Republiki. Niebezpieczeństwo strontu 90 polega na jego zdolności do gromadzenia się w tkankach. Po spożyciu strontu 90 na przykład z mlekiem może gromadzić się w kościach, zastępując wapń, ponieważ jego właściwości chemiczne są podobne do wapnia. Może to doprowadzić do różnych chorób, a nawet raka kości, ponieważ wysoka aktywność promieniowania strontium 90 może uszkodzić DNA i powodować mutacje w komórkach. Zanieczyszczenie gleby izotopami plutonu 238, 39 i 240 o gęstości przekraczającej
0,37 kilobecquereli na metr kwadratowy obejmuje około 2% powierzchni Republiki. Obszary te znajdują się głównie w obwodzie homelskim i rejonie czerykowskim w obwodzie mochilewskim. W wyniku rozpadu beta plutonu 241 na terenach zanieczyszczonych radioaktywnie powstaje americium 241 w ilościach porównywalnych z liczbą głównych źródeł. Ze względu na to, że americium jest zbliżony pod względem radiotoksyczności do izotopów plutonu, istotnie stało się oszacowanie skutków jego narastania. Obecnie udział americium w ogólnej aktywności alfa wynosi około 50%. Aktywność gleby zanieczyszczonej izotopami transuranu od americium będzie kontynuowana do 2060 roku, kiedy to udział w ogólnej aktywności alfa wyniesie 66,8%. Na terytorium Białorusi spadło do 70% radioaktywnego popiołu z Czarnobylu. Spowodowało to wzrost zachorowań wśród ludności, przede wszystkim chorób nowotworowych. Rak krwi, rak szpiku kostnego, rak przewodu pokarmowego oraz chorób układu oddechowego. Obecnie trwająca ekspozycja na promieniowanie na mieszkańców Białorusi ponad 90% jest spowodowana długotrwałymi radionuklidami cezu. Około połowa zbiorowej dawki promieniowania w Republice została wchłonięta w pierwszym roku, a około 80% w pierwszych 5 latach. Jednak dzieci w wieku poniżej 7 lat w momencie wypadku otrzymały około 15% całkowitej dawki zbiorowej. W wieku od 7 do 17 lat około 10%, a dorośli ponad 70% dawki zbiorowej. Prawie 5% dawki zbiorowej otrzymały osoby urodzone po wypadku. Ponieważ obszary Białorusi najbardziej dotknięte katastrofą w Czarnobylu są głównie obszarami rolniczymi, z obrotu rolnego wykluczono 2,64 tysiące km² gruntów rolnych. Zlikwidowano 54 kołchozy i sowchozy i 9 zakładów przetwórczych w przemyśle rolnym zamknięto. W strefie zanieczyszczenia znalazły się 132 złoża różnych surowców mineralnych, w tym 47% zapasów przemysłowych do formowania, 19% zasobów budowlanych i krzemianowych, 91% piasków szklanych Białorusi, 20% zasobów kredy przemysłowej, 13% zasobów gliny do produkcji cegieł, 40% gliny ogniotrwałej, 65% zasobów kamienia budowlanego i 16% surowców cementowych. Leśnictwo zostało poważnie uszkodzone. Około 1/4 białoruskiego funduszu leśnego zostało zanieczyszczone radioaktywnie. W obwodzie homelskim i mochilewskim, gdzie radionuklidy są zanieczyszczone odpowiednio 51,6, 36,4% całkowitej powierzchni lasów. Zbieranie drewna zostało całkowicie przerwane. Szacuje się, że katastrofa w Czarnobylu wyrządziła gospodarce Białorusi około $235 miliardów. W latach 1990-2020 na Białorusi realizowano 5 programów rządowych mających na celu radzenie sobie z katastrofą w Czarnobylu, a łączna kwota wyniosła ponad $22 miliardy. Katastrofa w Czarnobylu stała tematem wielu książek, filmów, badań, podniosła kwestię odpowiedzialności i możliwych skutków wykorzystania energii jądrowej. Jednak nie mogę rozumieć, dlaczego w dzisiejszych czasach Białoruś, wiedząc czym jest jądrowa energia, jaka ona jest niebezpieczna, pozwoliła na rozmieszczenie na swoim terytorium broni jądrowej. Z pewnością jest to temat osobnego, kontrowersyjnego filmu, jednak nie mogę nie potępić tego czynu i nie powiedzieć, że to jest skrajny stopień nieodpowiedzialności i lekkomyślności przede wszystkim wąsatego obywatela i jego zwolenników,
którzy pokazują swoimi działaniami, że nie wyciągnęli żadnych wniosków z historii. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku, za uwagę, za poświęcony czas. Jeśli chcecie mnie podziękować za moją pracę, jeśli podoba się Wam mój kanał, to możecie mnie wesprzeć poprzez subskrypcję, komentarze, kciuk w górę, postawiając kawkę. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!